Ar bleiz hag ar c'hi-gard. Er bleiz treut, gwelet an askorn war e gein o sevel uhel evel drein, a zigouezhas en dervezh gant ur mellad ki-gard flour e vleñvenn ha tev ha lart. Petra da ober? Kerzhet a-lamm da lakaat en nav pe zek tamm, o ne vije ket diaes. Mes evelkent, ar c'hañfard-ki a zo lemm e zent ha gouest d'en em zivenn, enta mat gwelloc'h eo miret ar peoc'h gant ar c'hi-dev. Ar bleiz eta d'e gaout a za en ur vousc'hoarzhin hag a ro kaol dezhañ. Pebezh tonenn, Mastin ! O ma kerez te vezo keller dall, a respontas ar c'hi, deus ganen, lez da vuhez fall, gra da bakajoù ha dilez pelloc'h da goajoù pa ne gavez enno da genvreudeur ha te nemet traoù dister da lipat hag ouzhpenn tapout meur a flipat brezel ha kannoù betek re. Ha ma'z afen ganez petra vije va c'harg? On en tra koulz lavaret. Mont gant ar vezh d'ar park, fichañ da loz dezhañ d'e vaouez ha d'e baeron, hag a wech an amzer, arzhal ouzh al laeron. Hag e bezomp d'en em gannañ, te bako digant Marianna, tammoù kig hag eskern kement ha ma kari, hag a vezo flouret gant an holl c'hoazh me bari. O klevet dibinout kement a gomzoù flour ar bleiz en e lagad a sav uhel an dour. Me zo vont evel oa war gouzoug ar c'hi, bleñvenn eget muioc'h eget war gern e fri. Sell emezan penaos kollet a vleon dija, o seurt ebet. Penaos seurt? Lakaomp nebeut a dra. O lavar sklaeroc'h kenderc'h. Lakaomp a-wechoù pa vezan stag e teu din drebon un tamm bennak. Stag, te 'vez stag, n'hellez ket mont e-lec'h ma karez hep chadenn ha da red. Ur pezh kaer. Penaos ur pezh kaer? Evidon ne din biken da vevañ stag nag hiziv na warc'hoazh ha pa vez roet friko bemdez din. Ha kerkent ar bleiz treut a dec'h hag a red c'hoazh.